uma te tele le ngongolo o le sami o te le fefe tau tai oe e lo atua o le ile ea o le sami le whanua le solo mai maunga noroina mea uma te tele le ngongolo o le sami o te le fefe tau tai oe lo atua o le ile ea o le sami le whanua o te marosi ngā lue pea tatalo vinau upea wa maulo uloto ya oe elo watua olo umana o te mawhaia i mea uma elefu ngā mai le vine le mati le olive faa umatia le lafu mamoe i le whanua maulo ufia fia ia oe olo o te mafa iai mea uma o te malosi alue pea e tatalo Ina upea wa maulo uloto ya oe elo watua olo umana o te mawhaia i mea uma o te malosi alue pea i tatalo ina upea wa maulo uloto ya oe elo watua olo umana o te mawhaia i mea uma Haleluia whatai mātou to mani lei vaenga ole auli mātou atu i o uma whatasi malau whanau malau vaenga i la le whatou tua wala le polokalame ala ufanau le ie whamalosia ia o mātou i teimi o vai einga papai tau maftanga ai a mai le whi awala utala le ase upu mātou te tala noa ai pe mātou te whamalosia ia whaile ma whaasilinga a malosi le soifua mara mātou wola whatai sa vale le nei tai au Haleluia mori
mai neli i kale si pua vi ia lava la fio au fale nganga o au la fio wa mana vaina mole kautile ngata totele o fa alongo na o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ya vi ia le tuole nei va engole. Ta fa ta lo fa sio ta to ainga ta lo fa lava. Ta lo fa na wole tu fai ona pa au mai nei va engole ta au ia fa ta lo fa tu pepa rose. Pepa rose sua ta lo fa la. Oh, praise God. Ta lo fa lo ainga mai. Hallelujah, praise. Ta lo fa sio ainga mai. Ai maleponi ta lo fa lava. Praise God. Ai tu samia vi ia leli ya. Wa mai le ainga Katerina Bio leafa ta lo fa vi ia leli. E te vise jo ta lo fa vi ia leli o mai nei ba enga o le ta o repa eutika. Oh, hallelujah. Vi ia leli. Good morning and good afternoon, good evening. Hallelujah. To all our people who are watching our program this afternoon. Yeah, God bless you. Hallelujah. Katina pio leala. Ya vi ele tuanga ese meta to te ala lai onisi le wa anga ile po. Evening time onisi le fa to ala fai mai tale fulu tasis fulua. Sultas as fulua sultasi se fulu iba pole iba nei tono. Australia pos te arvalu ia vi ia le tua o repa eutika ele ngata le tato wo ya lama Bennington. Hallelujah. Ya Cecilia welese gol a wa ia vi ia le tua ia tato fa tai le ngata fu le fa ta lo fa tu fo I America Samoa tutuila. Hallelujah. Ia kalesia ese o fa fiangai. Hallelujah, ile ne yaso male polo kalame. Hallelujah, ole fe auta ulongolongo le atua por sa pati nei por sa nei tonu o tato wa inga ile tu atu ole ke lope ngata foi lea awai. Hallelujah, talofa senati ta efu tele talofa lo sunga le fatonu. Hallelujah, my brother vi ileli. Ya fa after foi mole poino tato po kalame mai tutuila America Samoa mana ia tato. Baba ai fatasi le ngale leio le tua ni ia leli mana ia le ha upo le tua le tau tato falongoina o tato vile time we are in a time, hallelujah, praise God, to tell, to show, to share, encourage, hallelujah, the next generation, hallelujah. Ile tasi tu pulanga lo anga mai fai o family anga, make yourself as a blessing. Falongoi fo toloa le liua talofa. Hallelujah. Ia fa talofa fo I Cecilia wa more anga I mai tonu au te roa mana ia vi ileli. Hallelujah. Praise God. Manatu tumu solia vi ileli. Hallelujah. Ia ile anga le leio le tu ile pa ile tu fa tai fo mo fa talofa la be. Anga le ile ile nei tai au mana ia nei tai au fa longo atu ile. Hallelujah, fa longo to foi to ila America Samoa fa wole tua talo foi Hawaii mo mai nga to foi le kalesia uma foi o tono mai la to uma mo mane po kalame tono America ia malolo ane ma faila hallelujah la to na ia matato ia I fatasi mana ia le fa mai Alaska. Hallelujah, to e fa to pulia ai fia male oli tangata ta pua ile tua e baba yatu ile atua mana fa manu yanga Veronica Antonio talofa vi leli ia olo manu ia samone na iti munga na ima ulu le palasi le onti munga ana na ima ulu. Hallelujah. Io le faso suina la mona I fato anga ia ina ia ile anga le leio le atua ia mana ia tawi samone ia matoi I vai telefone io lo mato fasa la lango to ai polo mato o vina to ele po kala me nei taia e nei oli manuia tau ni lo fa fe ngai foi nai fa na mo suenga ia le atua mai a foi po kala me yo o la ato fo e va ai le awali ia po tai ile tu wanga mai o le onga o mo suenga
a stasi peni talofa muli anga talofa ila usunga le mtua faiva ia muli atulu ia le nganga fa malo mle nganga fa tai malo finau malo foi matala malo foi monga luenga tutu faiva o matato fa longo le upole le aso nafi o faile fa silinga malo si ole la usunga male autofunga ia lo fa tu le tu nga luenga lo fatele le tato faifi au le sunga ia misi waita hallelujah ye le anga le yo le tua e seta apisai talo fa vi le ia se le vai mabusua manaya alem ia vi le tua tato sili mua ole mana onga le fia mana o ai e ona upunei ai o fia foi e te mau ai so se tu inga talia e te tali mai ai fia te mau ai nei upu o fia o upu ai ia poi la ton ia mene te kere uperesa o upu ai hallelujah o fia foi te mina ia lo foi tu sila ia mana ia so se tu inga talia e te anga mai ai ia o se vai inga mai tau maftanga o tatou iai hallelujah ile tatou tali ngā sua ile nei vaenga o le aso toi titi fo i o mai teini o le vasenga ma supo ma nei o le vasenga le fai mo le supo sine e saunga ia ta alofa Elena fai mau ia aitu Samia ia vi ia le ali mene te kere uperesa o upuai hallelujah praise God fata alofa atu sa to mai ta ia ngai mai ia teine mai loa palauli ia ele ngata fo ileas mai silile tani folvao ia auli manuia fo ila usunga tamai tais tamai tai on mota ia vi ia le ali praise God malo fo pa talofa lo uso mai ile tule i taronaki ele lo ta ule le pitole praise God hallelujah ia le tua lo fale moe hallelujah ia o leu tali mai ia le tali momua o le faalinga na ave ia peresala hallelujah ia peresala hallelujah la tusi mai tusi atanielu manaya ia leli praise God o ia ana ia upu ai mai no e mama le ala ia le e va ver falliu al fai au e lo le al fai au me la misi le se me pole pe a misi mais mtai tusi hallelujah praise God ia o tatou tali mo na le wa mata mai a chema mene te kere uperesa o ai ona le falinga o ai ana le upu o le mea foi e mawai e sel mana ia lai mawal tanielu mai a chema tanielu mta upe lima lua suma lima o le lua suma le iba Cecilia upu ale atua na tusia foi ile ao lava o le atua ilunga o le wall o le fale o le tup faaftai tini le mai au te roa faaftai mo le so le mai le tatou mta upu ia o le tali lo na lua na leu so e sau ai foi le isi vaenga o le tali ale a chema na tusi le panisina i le pui oka so tai mana ia te le so le ua tau no matua mana malama mai roa mai ele si au vaenga le tau hallelujah aso fa fui mono talofa ia e te o te pole o le o sau ai lunga tali o le i lo le e fai au mai langa o tatou e te mi va ve tatou mafofau esel mele o io tatou tamata mai lima ia le ilo le ia el tatou fale wale sine il mea nga ia il tali le ia le o le no lo ino per sala ia le ali sale fala talofa super time sole vai aku sole esel fa amala malanga i super kamale ia to titi fo io mai na fa na uma super mi ia le tua ia o le time o le wonton soup time o le combination soup a fatto soup o le macaroni soup ia ai ale te kite il soup
hoi. O se mai po le miti le ke whaonganga whai le leile meeting e ke ua e ngula le neita i la auli. Aia e loa le miti e whetaui ma le aso ma le itu aso nei. I ia leli. Hallelujah, praise God. Ia po le chicken soup. Po le ek fuyong soup so le. O le kele me ek fuyong e toi whasupo a. Pati ole ni talofa. I ia leli il nei ba e ngā. Sine sawanga talofa. O we le brown soup, hallelujah. So le vai le supor ka malola le tausami mai. Tai tu yoti. Talofa brown soup le watatia mai nei luma i ota huhu. Luma le lua se fulu ma le lua. Lua se fulu ma le lua. Sa o le tato. O fole fe le lua se fulu ma le lua sulu. Ia mana ia su e lua se fulu ma le lua su ma le lua. Station Road ota huhu. Praise God. Lele wa se e mai la maleoka. Lele wa se e mai leoka. Hallelujah. Io e ese le mana io le supo le e o tangata foi len fa tai ia mai ata le wang tong supo ale. Talo ma lo sunga le. Vai di au. Vai lo girifi talofa malo le soifua. Malo ngalue. Ila sapati umbai atu. Ia tatou whaftai fo ile tua ono. Tatou ainga i Amerika Samoa. Tutuwila ele ngata fo ile Hawaii ma Amerika. Ia wal whaiwa fo i lato. Le tatou te ia i pea. Ia le watale li tatou fesili mene te kere uperesa. Ia o le fe au na tusi le a ao le atua. Il tangata wha maua lunga ma le tangata le wha longo. Tusi ai ele atua i lunga. Hallelujah. Wa o mai lei unga le malo o papelonia. Wa o lei unga. Wa fuatia i le fua whatautau. Wa fua o le fua whatautau. Ia lango winga sa meme o vai. Peo tato vai sa wanga i e vai o manu. Leo tatalofa. E fa pena le tūlanga pe ai. Alofa tu noa faalia. Daniel. Ia, talofa lava mi ia lele. Praise God. Sempale napa, malo le soifua. Le ala na tusi ai ele atua, tu ia ilunga. Ele ai seisi o papelonia i loa faitau lea upu. Hallelujah. Ia, e saulu tangata o. Saulu tangata. Ele o se upu fo i e peru. Io o le upu ana o le tangata o le atua na te faitauina ele ma faia. Sort of faitau e se poto po se va fatau po se taula i tu e se le mana i ai oa i tato. Ai ta mao a inga i tato le poto fa le atua. E au mai i ate i tato le oa ma le ta mao a inga e fa matala ai le vaenga o la utus pa ia fsosoani i ate. Oi, le teimi wa tato ia o nga lue mai le anganga pa ia fatanga le anganga pa ia. E whaamatala i ate oile winga lilo o a fionga wa mana le atua. Mene te kere uperesa. Ua o mai lei unga o paperoni. Ua iloa, ua fuatia oile fua whaatautau. Ua e māmasangia. Ua ila e ole tupu efu mai ua māmasangia. Io se ako popo e ale le kupu. Ioi, whapena arsa meme ilunga vai. Arsa meme o vai elena ai ialonta mape a polonga ango. O Nebuchadnezzar ile mutia. Samo sifo sami talofa la wo. O amai o le tina te talo. Ma lo le te talo. Mi ia le ali. Praise God. Pa iki tau pesamino talofa. Yo ao ina o maile ao le lia te tato. O ai e tu matetea. O isa to o le mea whale nga whai ele atua ele lo leia ele atua le mea lalo ele a whao le kuku ia ele whao le mea kong le whakawhako ele a whao le kong le screw ane ele a whao le tau te su epo fe ala ele o ilo whao screw ana o le atua na te sila fia. Hallelujah. A fuaina o ile fua whatautau ele atua wa e māmasangia. Wa le ise wha moe. Ia o tūlanga nana na tau anu ese atu tāni elu ai polili loa. Ai fasiotia loa pe o so fa iloa le malo e me taima peresia. Ele tangata ingoa i akuresa. Ia ai mainu. Mamao le ala. O le afi malefafie. O feo yesi tamai ma moe o si ele taulanga.
o upu ai. O ai e ana ia upu. O le afi ma le fafie. A o fea se ta mai ma moe o si ai le taulanga. O upu ai. Hallelujah, vai ngā lau polo kalame au anga i mai le au faisupo na i o tātou tina te ilo lango la sane tutu i la longo winga la e pisi alua uma mai nei le loto fia i alo na winga ua la tue fai taula na mau a ele o eis wha moe mo tue titi ala tauno uma ilo na winga la ua tue te ini wha woi whiwhi wa ngalo na avise supo le vasenga. Hallelujah, ai mai no. Hallelujah, supo lupe su. Hallelujah. Ia o tav sopo asole ke le lo pora ko inga fa palangi le luperi o le tav. Le utale mai ia tema. Hallelujah. O Isaako. Ula sop shrimp sop. Ula vai mai sili. Tamai titi o tahuhu. Tamai titi o tahuhu o Isaako. Oi, si ke fai aku. Hallelujah, tau ali i. Lua sumalo fai upu e fitu Isaako le ya Abramo mai ya tema. Samo sifo, sami, teine mai miromoa. Hallelujah, mamanurewa. Praise God, Isaako. Hia, si manu a Yosefa talo falo uso. Ni ia leli malo le soifua. Hallelujah. Oka sole. Upua Isaako ya Abramo. Toi mane toi sauma le mau lua sfuma le lua. Tu si kene se fai upu e fitu. Hallelujah. Mai le teine o le tanifa o le vao. Mo o le u a mea a asa. Vave setu. Toluono talofa. Pa i kau. Ikitau pesamino malole soifua di ia le tomano fo tapua isi o lo tapua ia isi falongolongo ia hallelujah yo tato fauta o le afi male fafie to e tasi le tato la wina o tato a ofea se tamai mamoe e o si ai taulanga Ora tinge tanga I kalaya I savaya. Ia teine o le pupua. Teine o le bloho. O I sole. Teine la le. Pa o ai sami. O le teine o. O I samo I sifu. Teine tātou ali. O le tua palauli. So lau koko. Tālofa. Vai o manu leota. Tālofa. Ia. Lua tātou tātou. Tasis tātou tāli petolu. O aina whapeane la natala. O le afi ma le whawhia. Whauta o le afi ma le whawhia. A o whea se tamai mā moe osi ali taulanga. Toli. Vi ia leli. Peta ia ai masu. Ti fui maono. Tālofa. Whailo tau. Māloro so I fua. Leanga mai tinafa. Vi ia leli. Ia, le wasau supo inganga le wata umesa mo isifo le inganga e tele ngata I vai, sole nga uta vai isa, langa mo meo alia na ia ina ipuleia le alia na ia alwan le vai tafetele le sau sili sole ki nga inga mako man vai kafe kau le nganga ya mako wali. Hallelujah. Ia, to e tasi a sta totali. O le afi ma le fafie. A oi fea se tamai mā moe o si ali taulanga. Mo mia ali taulanga. Sila mana I o le mata halo nei tamai titi. Sau po vili talofa. Kei sa I Ni ia le ese le mata halo le tamai titi. Wilo le le ali tamai titi me o si ali taulanga. Va ai so I ai. O fai taulanga I le mā moe. A o sem taulanga mua le ma maole me fai. Ai o ele se mā moe. Se me te I el tamai titi wana ilo uma mela I lato pa mamoe. Lai sa lai sifo, lai matu, lai tonga o fea le mei I lato pa mamoe. Ilo lele. A se la malanga le walu e fa mo ilo ntama.
e au mai e le atua le tamai mamo e osi e le taulanga o ka le ua mata na whaeloa i le atali i a o le tala ia isa ako ma Abraham o le fisilia o le fisilia le tau te iai o le upua isa ako na fisilia i lona tama whauta o le afi ma le fafi a oi fea se tamai mamo e osi e le taulanga ia lea o saul palolo so malo sa mo sifo ia se fato i polotu ta alofa vi ia le ali e selmana ia i se fana we mata ala e selmana ia i se fana we tau fia ngai o inga wa o ngai o inga ia e ola i lo wanganga o lale winga o lea upu e ola e fa matala loto pe ia te oe mea salua o ia i malota ma hato wo ia i fainga luenga wa mavaya tuna i o tato matua e tupu pe alo wavai po le ola o le fanua ma mea uma e wha matala loto ele anganga pa ia te tato o ka se tamai na lima lina li fua talofa fua fau ale fua talofa vi ia le e selemana ia a o se tatali i po se afa fini ai matalo mo wala tato tali isa ako le atali i matala isa ako le atali i manga fangafa. Praise God. Ai atu ala o le monga e atu le tamai titi le sole. Ya ko le mana i o le fea o manga fangafa ma matala. Fia maua se atali i fa pea sole. Fia maua tamama o le kalesia matala fa pea. I ia le praise God. O tali tato usile upo isa ako ilonzo mao Abrahamo. Praise God. Ua sili la wami o tonu i lo au. O upu ai. O ai e ana ia upu. Ua sili la wami o tonu i lo au. Praise God. Kaline Teofilo. Ta alofa. Teori munitano. Ni ia leli. Tongia te a le fau ofa malo le soi fua. Le aingo le fatua tua. Ia. Pale Maya. Maya Lucia Wright. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Ua sili la wami o tonu i loa o ai ana ia upu. Hallelujah. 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 E whalongo fo tala al tuspa ia fa mai tusia. Ele ais tato wami o tonu. Ola tato wami o tonu e pispisia e pe ole i ole ma. To ino yuta yata mara oka e sole. Mai a te mai tene ole tanifa ole vao. Hallelujah. E se le leo le ia fine o fai au sole. Ti la le e ma nei. Tene fa longo le ta mama tina o fa tala io umatu ia grandparents sau ile tina ma ta ma oka. Hallelujah. Yeah, iselemana ia. Iselemana isa oa o le whanau o le tofi mai le ali. O le ufana whana i le limo le toa. A oni ta mai o libe fo i le lao ai. O ka io apo la umata a la mauta ta alofa. Praise God. Hallelujah. Ia le peia ua maua se wangtong sopa le ufai tatalo anta malo. Hallelujah. Ia peia mana ia wa matana lo tini le oi ilona ilan fai fi awa preta malo te malo samo sami malo samo sifo. Hallelujah. Pray, Linda, kere soma, ta alofa. Ia fa ta alofa to ile suma il faltua. Ole to ina i tono Brisbane. Hallelujah. Ia leli, praise God. Wasili la wami o tonu ilo au tasil tali o mai. Ia alo no winga nai motu ai po fia tau sami se supo ale ala telefoni ia ma ai se supo fa pala le maukeni
pumpkin soup, ia pe vai le kukama, io e faisana oka kukama lau telefoni, fatalo vatu lo uso, tawa yone, vi aleli, o mai le ainga le vaenga o le auli vi ia le atua, tato fesili na wailunga, wasili la wami o tonu iloa, utasil tali le o my praise God. No vinga o lau telefoni pe yeise mea o motu ai telefoni e foringa mai o nai pe mana o oso i tonu le o vengi ko oso mai vafu sina lua se kone ia haleluya le faletua wa tau mai faletua mai haleluya le faletua mai Brisbane o mai Brisbane le neiva ia lango Brisbane e mafana po lunga atu fo ia Brisbane ia ale mafana na mau mai lunga i na ia keima ia ai mafana mau ai ia talo mau ai ufi mau ai ulu Margaret so o Samoa talofa Praise God, I will live on Allah, Loma to Susana, will live on for my Susana, living on Fana Ulia. Elifa to Malay for my ear for two. Praise God. Tasil Tato Tali le wa bawa mai ole upua. Tasil Tato Tali wa mai uasili la wami o tonu iloa. Mike, yeah. Utah Yatamara. Ia le foi motu le laina le sao le ia ta laina ali tamale o Mike ele o motu o mato wow ia tauna ia motu mai ale le laina sole ai ua tu le sao fapito le laina a Brisbane ole Katina Pio le ala talofa Tariki Mika talofa vi ia leli ia rono vinga la o fesota inga ia te otoa ma tole tuti vai mele ona kwa kako le ona le tuti lola ina na motu sa vi ia leli tasil tato tali o ia na uasili la wami o tonu iloa uasili la wami o tonu iloa. Praise God. Ia ole fesili lea na ole tala ta mara le sa ole teni lea si o tato sa o toma itai ia ewi aina motu mo mafa le tonu lan telefoni ia a olo o maua mai tato tali a le tali le wa au mai hallelujah praise God o le tali ata a Utah ia tamara o le tala fo ia saulo na fa ia ta vita ina wa ai atu ta vita no ba ai atu saulo sole wa fa sa ina lo na ola e ta vita aya ai le tipia lo na ulu e ta vita ia le li ai mai no e mamao le ala ia tele la fa nga me le ftau ia itala fo ile ftau ve ia le la tato ilo le tala hallelujah ia o le tala na Utah ia na to suma balu tu se kenese fa pulo suma ono malo hallelujah vi ia le li ia o le sia tato fesili praise God hallelujah o ia na ia o fea tatou te maua i se tangata ata mai whapea. O fea tatou te maua i se tangata poto whapea i eile nganga o le atua. O ia na ia upu. Na tau tala ai. Ina ua malie lo na loto ma ba ai se tangata e taunu whaataunu wina le mele u whaamatala mai. Whamaila na tala. O fea tatou te maua i se tangata e tusa ma le nei tangata. Le poto ma le ata mai ua iai le nganga o le atua.
Haleluia. O ai ana ia upu famai. O tangata fo o tangata whapau ale o tau tala ma le tamalo. Fea mo wai se tangata o ia ile nganga o le atua. Ia. Aftai Susana lewa o iai ia yuta ia tamara mai se pipi ia saoa. Ia tamara na. Haleluia. Tamara na teine le lei mai se pipi. Haleluia. Pili tawai talofa failo tau. Katerina Pio le ala. Haleluia. Lucia Wright, Pepero Pati, Bayu Manule o Talofa. So le mo mastatu tali au ngare le praise God. Haleluia. Le wala tu. O ai ana ia upu. Haleluia. Ina o malie le famtala ina o lana falepo. Fa mailo lana talo fea tatou te maua istangata. Ata mai ma poto fa pene. Eba aia mea uma ia ufai mai. Ele ises pau wala o tangata. Ia o ai ana ia upu. Sieni Rose. Talofa. Hallelujah. Hallelujah. Pepero pati. Talofa. O fea tātou te maua i se tangata whapene le poto ma le ata mai. Tole. Nā te tau sia mana ba aia nei mea uma o whamatala mai. Tangata wa iei nganga o le atua. O ai e ana ia upu. Toi titi ata ua tule tali. Ale ele i malama. Hallelujah. Pe ia Paulo no nofo mai tau la itu, no nofo mai le au popoto, no nofo mai va fatau, no nofo mai. Hallelujah ila to wa lo wingo fetu. Aya ele ma fain fa matala le. Kalo fais to ina mala na au popoto. Le ala fa il tala le ono fa ya to fela o mai ko poko. O le ufa makala le biki. O ai la si se mfaina to e taua. O ai se tu samare nei tangata. O ai se tu samare nei to ai ngata mai. Ua iai le nganga o le atua. Ole. Ai ta mo iei lo le leia le tamalo le nganga o le atua. Ia lele. O ai ana ia upu. Hallelujah. Fasu martasi minuti e te ai leitu la ese fulu malelua. Fasu malelua minuti e te ai leitu la ese fulu malelua. Tangata ia Iosefa. Ia. Tali tatou fili, te umo martatou tali e tasi, mai a tema fili. O le tala le tupu, ina ua whaamatala lana miti, ua kei le tupu pe e oso ngā monge, ua kei le kupu le ko inga poko, ala le ngofo mai langa au popoko. Hallelujah, pe o le tupu o ne pukanesa ia tanielu, ia malo le sa ili, malo fo sue. Ia, o le ua mo mali tali whaafitai Cecilia o Iosefa, matau lia fai mailo le o faru, le ua tau atu. Tauna sa uni sa ili e farao se tangata. Ea, se tangata na te pūlea. Ole o mai onge, ole e fitu tausanga onge. Fitu tausanga maua, ole maule iai. Wha o ngā loa e se tangata. E fai se whainga ia ai kupito. Ia whasao ina mea al tupu. E se le maanga ia Iwa fast fulu i Brisbane, fulu male lua fast fulu i tonu o tātou ia whaftai leo ma wāturu tala Brisbane. Mi ia leli ia malo lava te lo le fa sa o afato a la usu maltina ia vai lana la unga nafi vi ia le atu io le la wa te I mai lo le wa ai atu mata wana au popoto wa male tupu ka ma le ngi au popoko fa maua lunga I farao le ngi
va fa tau po tangata ese fo ia la to sa i ringo fetu ai afa kaula